Cino suruh beli lauk, kat keda hok dio suruh. Di sini. Hok suruh beli tu, tutup. Tak ingat ayat dio. Di sini. Di sini. Royak doh guru besa tu. Masalah dio hari Rabu Jumaat tu benar lah kito ado, hari lain tu tak ado cikgu, bahayo cikgu. Ya, bahayo, ya, ya. Kalau patuh pula, maaf pula. Gak bendo lagu tu kemungkinan ado. Ado. Kalau cari dulu, cari sistem baru sedap. Cikgu lain tak keno mari. Lamo jago. Roti dulu tak boleh jadi. Dosa ni ke berapo dio suruh royak dio. Dosa mudo nombor 3. Dio tak molek pulo kalu kito ado masam muko denge cikgu takraw tu. Dio lah. Dio, dio lah. Tak ado masalah. Tak ado, tak ado kepentingan apo. Lagipun kito mikir, tak tahu tahun depe kito ado dak. Sebab 12 ore nok keno tolong lebih. Jadi, duo ore doh packing. Yang ke buat 10 ore lah. Nok kecik lah. Jadi kalu kito nok sungguh-sungguh sangat tu, ado pasal. Tu itu beli bola sampai putih, kito beli doh putih. Belum ado itu, kito beli. Jadi kito nok beli banyak putih tu, takut kito keno pindah gi sekolah baru, tak boleh latih bola. Jadi rugi jugo. Kecuali kito main kertas ni, kito lepas lagi tu. Kecik kelah, eh? Ha? Kecik kelah. Ha, kecik kelah. Dan ni kelah di hujung tadi, 17, 14, 13. Mudah dia. Dicampur belako dari 61, 60. Dia punya tu. Kelah. Jangan lebih pada 35. Hok Singapura tu pelik jugo. Dio kato ngaji ngan Habib Ali Batu Pahat. Ha, ado. Kito ata rumah Habib Ali Batu Pahat. Dio tak respon apo. Kito nok terang uji Tuangku pulo. Tuangku ni yo ngaji ngan Syed Abdullah. Kito tanyo pokok Syed Abdullah, yo tak ado nampok Tuangku dio ni. Tuangku ni tak senyap lah ni tengok. Jelas tu kan? Oh. Alasan dio, dio masuk grup lain. Ado nek betina ke berikut tu kato kito. Dio tu tak boleh lah kato kito. Tu dio leh grup tu. Dio leh diri lah, cuba, cuba. Dio leh diri. Habis senyap. Kato sekali tak lamo ado lah dio. Misteri jugo dio tu. Sebab begini, ado dari kito tu, belum main kito tu, ado ore tunjuk, ado dio ado guru balik sia. Apo namo tepak? Golok ke mano tu namo tepak tu? Jadi, petani kito. Dio lek geruk, dio lek geruk je lah, dio tak ado apo-apo. Lek geruk je. Ha, dio lek geruk gak maknonyo mace lari yo, putus hubunge. Sebab dio ado gi sano, kito tak gi, yo. Ado budok Cino dale geruk tu. Belum dio gi ngaji nge ore Sia tu. Ore Melayu sano. Kito ke mipi, dio kato mipi kito, kito suruh baco rati adak. Dio jadi stres lah, dio duk kerjo kelompok. Dio guru tu dio. Dale mipi tu. Kito suruh dio baco rati adak. Kalu ikut mipi tu, dio keno mari jupo kito baik lah. Tapi dio cerito masalah dio stres tu ko saing dio. Saing dio ni ado gawe, gawe dio belajar nge ore Sia, ore sano. Jadi kito tu, ni duk kurung dio. Mace duk ikak dio. Mace wi balik Malaysia. Mace balik Kelate. Kito royak, pelik lah. Tahu gapo? Kato dio nok ikhtiar pelik hari ni pulok. Kalu baco-baco adak tu, power. Power. Dio nak masuk. Ha? Dio nak masuk. Ya, bodoh. Ha? Cukup lah. Bodoh. Dio tak kenyang. Mana nama kito pada asal? Ya. Nak jauh pulok. Ha, nak, ya. Nasi pun nak naik darah. Kito kan tinggi. Memang make ubat dah. Patutnyo dio baik kito jange gi yo, tegur tu, lagi tu. Tapi guru tu kato dah dio. Betul dia. Ha? Kito boleh betul dia. Betul dia tu tu. Ya? Mace nyak tak boleh. Ado ko sebule lebih duk rumoh tok guru tu. Apo mok dio suruh kawe ni kelik pun, tok guru tu marah mok dio. Okey, kito mu lah. Ha, ikat. Ikat batu, okey. Mano buleh ikat ore tino pulok tu? Takut tok guru tu napok dah kito baiat. Jadi dio tak puas hati, yo. Dio tu tahu ado baiat tu. Ado baiat pulok, dio mari baiat sini tadi pun. Dio baiat dah kito, dio gi pulok dulu. Oh, baiat dah. Ha. Oh, tidak. Tahu lah, tidak. Dari mano buleh ikat ore gitu? Ore Cino pulok dio ikat. Dio ikat. Dio selawat tu dio buleh jadi istighfar tu kan? fungsi dio sebagai Puji Muhammad, eh? Puji Muhammad. Dio kito royak dulu. Gapo-gapo kecek, gapo-gapo tempak tuju, tuju ke Rasulullah. Eh? Apo? Tu, eh? Tu, eh? Dari segi hakikat makrifat, ado ore hakikat dio. Tu namo, kan? Tu dio ado sifat. Allah tu namo. Besar sebab namo. Af'al, kelakuan, perbuatan. Asma, namo, sifat. Sifat maknonyo bersifat lah kaki tangan ado rupo. Kito Muhammad. Muhammad, kito Muhammad. Dio sifat tu hati. Maksudnyo hati sajo ko, ko? Hati tu diri. Diri. Ha. Asma tu, asma tu. Asma tu namo. Asma tu namo tu. Hati ni apo yo, apo duduk di hati namo. Kadang-kadang luar apo? Tempat tilik. Oh. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mengapa pada diri kamu, kamu tak nampak? Tempat pandang. Ha, tempat tilik. Tempat tilik diri kita sendiri. Ya, kalau kita nak tilik tu kan? Ha. Kita tilik. Tilik lah, pasal tak nampak pun kita tilik juga. Maksudnya. Ha. Kau ditilik di mana? Di mana? Fokus tilik. Dia di latifatul qalbi tu lah. Dua jari bawah hujung. Tilik situ. Bukan tengah, bukan tengah. Bukan tengah. Tengah tu time muraqabah boleh. Ha, muraqabah. Ha. Tidak sama ya ke tilik dengan muraqabah? Muraqabah tu ngintai-ngintai. Ha, ngintai, saya nak tanya ngintai. Ha. Ibarat tikus nak keluar daripada lubang. Lubang tu mana? Lubang tu letak air lah. Letak air tengah. Dia ada tujuh. Okey, masa kita baca tu, kita itar betul lah, tempat masing-masing kan? Dia ada tujuh tu kan? Ha, tujuh. Kalau di luar, di luar ni, kita duk nak ngitar ni, kita nak muraqabah saja dah. Kalau begitu dah, tu. Contohnya, apa di antara dua ketubuh? Antara dua ketubuh? Ha, kita buat muraqabah. Pendek sangat kan? Di antara dua ketubuh, okey lah tu, pada duduk saja. Bukan saja, buat pegang tu. Ha, baik kita muraqabah. Bertafakur sesaat lebih baik daripada solat sunat, bertafakur sesaat lebih baik daripada solat sunat 1000 rakaat. Tu benda. Masa ketubuh tu kita muraqabah tak boleh, tak boleh. Di antara dua ketubuh tu lah. Antara celah tu. Ah, celah tu. Ketubuh pertama, ketubuh kedua. Sini ya. Panjang tu. Panjang tu. Mana panjang? Ah, tu apa dah? Ah. Ni start pada ketubuh. Eh? Start pada ketubuh. Ketubuh pertama. Ah, sampai habis. Sampai sudah tak pergi semaya. Orang syarak dia marah, dia suruh dengar ketubuh. Dah, pasal gini. Nak dengar, dia kena duk dia. Kena pemusatan fikiran. Okey. Jadi kena konsentrasi, concentrate. Kalau apabila duduk dengan mata tak pejam ni, nah, macam-macam. Ha, jadi duk tengok orang tu, tengok orang ni. Bila pejam mata, concentrate, kosong. Mengosongkan diri. Jadi yang adanya tidak Allah, Muhammad lah, dua tu ya. Caranya, cara mana bertafakur? Mana ada orang bertafakur buka mata, tak ada. Orang bertafakur semua pejam mata. Hindu pun. Tak. Hindu pun tak. Ha. Kita tengok orang putih, player EPL tu kan. Kalau ada player lama-lama mati, bertafakur tengok badan. Dia cuma tiru perbuatan, dia ambil mana benda tu? Dia muraqabah tu kan? Dio ambik dio ore Isle jugo. Tapi tok tahu intipati hakikat bertafakur tu gapo. Sekadar caro dio payah sekat tu lah, dio buat lagu tu lah. Ha. Jadi, lebih baik. Sebab dio buke Isle, dio tok tahu. Jadi mahal lah muraqabah ni. 1000 tu bayar sunat ni. Mahal lah. Mahal. Sebab apabilo dio kato ke saat tu, saat tu lebih utamo daripado 1000 solat sunat tu. Saat tu maknonyo, ore jupo Rasulullah tu biasonyo dale 5 saat gitu. 5 saat. Apabilo saat pun tengok terpande wajah Rasulullah tu, lebih afdal daripado solat sunat 1000 rakaat. Solat sunat 1000 rakaat belum tentu lagi jupo Rasulullah. Kalu tafakur ni, timbul dio laku selalu. Sebab bagi tu doh. Buleh lesen. Eh? Buleh lesen. Ha. Tapi lah, yalah, tok mahal lah, tetapi tok suruh kito terpakso dale tahu gitu-gitu, tok pernah lah. Dio yang menjalani zikir lataif, lepah tu tahlil, dio duk tengoh apo, train kuat tu. Tu maknonyo training komando. Tu duo tu. Dan tamboh tahlil 70,000. Ha, tu meme lasok, tu pelasok. Muraqabah tu mace nok gilak balik lah. Bare tu doh ado doh. Nok taje balik. Nok nyato. Ha. Jelah. Hok tu tu P. Ramlee buat filem, dio guno ke tu. Filem dio tu kan hidup. Ha, lepah tu kejadie tu kan berlaku lah ni. Dio mengembara ke ale, kato maso depe. Ha, tu filem dio tu timbul. Zame la ni timbul. Sebab Saloma Allah nga dale dule lah, gapo lauk. Kade-kade tok luar. Mano dio pi? Dio ado dale bilik suluk. Dio Ore tok tahu dio ngaji, dio ngaji hakikat tu. Dio ngaji nga apo? Yalah, ore tok tahu. Abdul Rahim. Tuknyo Polo. Polo Badawi. Polo Badawi. Ha. Mace mano tu? Jale ni doh. Ore zame itu tu lah. Biaso jale ni. Zame ni. Zame tarekat ni biaso. Ore la ni apo dio? Dak, dio tok napok dio denge dio ado tarekat, tok napok, tok tunjuk. Ha, sebab dio gi ko seni. Biasonyo kalu ore ado ilmu ni, dio kecek Tuhe, yo, mano dio kecek Tuhe. Ha. Tapi dio tak ado sebut. Pandai dio, dio susup. Dio susup. Dio susup. Sebab ore zame dulu dio tok leh buko kosek. Ha, dulu, dulu, dulu. Dio jago adab. Dulu. Kecuali guru buleh buko. Dulu dakwa lah, keno dakwa lah. Ha. Meme ado lagi akta ni, cumo dio akta zikir derah lah. Ya, kito main lah salah dulu, dulu lah. Ajaran sesat ado lagi. Dan ni tak ado, luar dah. Dah ni baru ado ajaran sesat ke apo. Baik, baik, baik. Lebih. Lebih lah.